شاندکش کوالسیونا ناونتویە شەڕێ داعشê dike serdana Meclîsa Êreqa ya sivîl kir û ev şandpêk dihat şnûnerê serokê Amerîka di koalîsyonê de Brett McGurk û cîgerê fermandarê hêzên koalîsyonê Robert Jones û nûnerê Wezareta Amerîkaya derve Michael Rodney. Herwa nûnerên Wezareta derve ya Fransa û Ingiltere amade bûn di vê şandê de bêyî ku navê xwe û karê xwe eşkere bikin şiraya giştî re û armanca vê serdanê piştgirtiya Meclîsa Êreqa ya sivîl bikin. میوان ما سفیر ماگورک و سفیر رانتی و سید کارن دیکر و لیوا جونز اوانابون و بانا را هنکدی جی هبون وفتکی فرانسی جی هبو یکی بریتانی جی هبو اف سبب في زيارتي وانا خاص بيجن كو ام مجلس سيفيل الرقي ام دعم بكن ودريا ورجي ام بكن كو اليكاريا كمزن بالرقي ربكن جبو نو افا كرنا رقا ملوان جهدار كر ومجي جوانا خاص كو اوانا بشكل كي غافنا جدي براستي بافيجن جبو خدمتها قال سيفيل الرقي كن ما وعد ولو جوانا ستاندن كو خدمتها قال الرقي كن ولگوری جیگری هفسروکاتیا هفبش یا مجلس êreqa ya sivîl û ev civîntê derbarê xwestina koalîsyonê gobnêzîkayî û çavê xwe bibînin karê Meclîsa Êreqa ya sivîl. Armanca wan hatina hatî tişta bi çavê xwe bibînin. Ji bo em pêşxibelî tehalûfê da rûbin denkirinê wana li ser me in ku mecliseka Reqa heye alîkarî didine gelê Reqaya gelekî serbixwe ye. يعني قالك تهب تيبتي جي أليكارم بهفرانا zaten أونا جور قوتني روبن وانا هاتنا في مجلس راقي ببينن إنه في مجلس راقي شوا أليكاري بقالي خرادك و نقاشên hatin kirin di vê civînê de pêwistiya Meclîsa Êreqa ya sivîl ji bo nûavakirina bajarê Reqayê û gundewarê wê. Herwa şandiyê soz jî da gonîzîktirîn dem wê kêşeyên avê û elektrîkê û xwendin û avahiyên wê çareser bikin. Di vê civînê de jî بیتر چه ایشگی گل هی یعنی و تکونه جی بیش دوی جبینه داشتی پر تشنا آشکارا یعنی به هفر نقاش چی بود تشنا و شورت تنابون یعنی کو داعش ندج منه بس گله یا بیشین کردانه یا گله سوریه عراق تنه دج منه عالم گشتیه و پیش روزی چوا که و باجری یعنی پیش خینن چوا بتشوالي تشوي ويبوجري دهالي مثلا وقص رخاندن تشيبو وقص شاطون تشيبو ونهب لجنة إعادة أعمار يعني برنامج جوان بيتر إعادة أعمار دارنا أو برسكريكي أوه يعني أوه بخورنا برناي فوقجة و برسكريكي كهرباجي شورا سر بكن Necara yekeme goşandeke wisa mezin serdana Meclîsa Êreqa ya sivîl dikin û li gorî çavdêrên siyasî got diyar e got koalîsyona navnetewî ya şerê Daişê dike wê berdewam e di piştgirtiya hêzên Sûriyayê Demokratîk heta piştî têkçûna Daişê. Dara Berekat, Kulsat News, Bajarokê Ên Îsa.